Tuzaan zan linak zong hika hmun ah a kan hruai ṭhantu kan Pa le kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzaan caan i kan cawn dingmi cu minung kan dihlak te hi timi all men are mi vialte hi timi te hi tuzaan caan ah kan cawk hna la. A herh taktak mi a si. Le mah cu hlan ahcun Bible ca pakhat rel ding ka nei. Cucu khuai thla um tiah cun Hosi a ngan pali a hme paruk hang ka zul ta hram u tiah Jesuh min in kan nawl hna. Ka mi hna nih keimah cu an ka hngalh duh lo caah an rawk. Nannih tlangbawi hna nih keimah hngalh kha nan duh ve lo i ka cawnpiaknak kha nan hlawt i cucaah nanmah le nan fapa le hna cu ka tlangbawi sinak khan ka hlawt hna. Tlangbawi nan tam chin lengmang paoh ah ka cung i nan sualnak kha a tam chin lengmang ve. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Le a dang tampi hi van chim lem loin a cunglei te hi ka mi hna nih keimah cu an ka hngalh duh lo caah an rawk timi zong hi a ṭha tuk. Kan Lai Bible caleh ding hi cu khi zei ka ti la hrilhfiah phun khin a leh tawn le a ṭha hringhran ko. Sihmanhsehlaw a mirang holh te hna nan thiam cun Hebrew ning te hna khan cun zeiti thil si deuh tiah cun ka mi hna cu hngalhnak an bau ruangah an rawk a ti. My people are destroyed for lack of knowledge a ti. Ka mi hna cu an rawk zei ruangah hngalh ding an hngalh lo caah a si a ti. Johan pariat a hme 32 zongah Jesuh nih biatak cu nan hngalh lai i biatak nih an luatter hna la a ti. Le vawlei cungah hin hngalh ding tampi lakah a biapi cemmi pakhat cu Pathian kong hngalh. Pahnihnak mah kong i hngalh hi si. Minung tampi cu kanmah kong kan hngal lo cu. Kanmah kong kan hngalh rua kan ti le minung tampi kan hngal lo cu. Aho kan si ti ahcun kan min kan hngalh, kan nu le kan pa kan hngalh, zei miphun thla kan si ti kan hngalh. Nain Bible nih ahodah na si ti a kan chimmi khin kan i hngal lo. Cucaah Bible nih a kan cawnpiak ning in ahodah ka si asilole minung hi zeidah kan si ti i hngalh lo hi rawhnak bak hell tlaknak bak a si. Hngalh timi hi a rak biapi tuk. Le minung kong hi a rak thuk tuk le Job zong nih hin Pathian hi bia a hal bal. Job bangan pasarih a hme 17 hrawng ah cun zeitindah kan hmuh kan ti si cun van ngai hmanh u. Ka hnabei a dong, nun hi ka duh ti lo. Hnahnok lo tein keimah te lawng an um ko ning. Ka nunnak cu tikha men a si ko. Van ngai hmanh u. Minung hi zeidah a si i hi ti ko hin biapi ah na rel. A cungah na ruahnak na chiah i zing fate in na veh i zeitik paoh ah na hneksak lengmang. Minung hi zei ko dah a si hnga? Hiti tluk i zingchiar te na veh na vat na hneksak lengmang. Atu ah hin mu kan biak Pathian nih hin minung na si ruangah hin zei ah an rel tuk. An hneksak lengmang. An hneksak lengmang hna cu crusade an tuah lio hna an i pum la maw? Ṭha tein bia an ngai la maw? Pathian hi an ka ṭih la maw? Tiin Pathian nih hin minung hi a kan hneksak lengmang. Hi a cunglei te minung hi zeidah a si? Hi ti ko hin biapi ah na rel. Zaangfahnak tein ka zul ta u. Pathian nih biapi ah a ka rel. Pathian nih hin biapi tuk ah an chia. Minung nih cun ai dawh lomi cu biapi ah kan chia hna lo. Ngakṭah cu an kan nehsawh tawn. Kei cu ngakṭah bo ah ka rak tuar cang. Ka mui kai dawh maw? Chim u. Dawh maw? Dawh hlah. Nai dawh nan ti zong nan lih. Duh na nung nan ti belte le ka pom. Le minung nih cun midawh lo cu an kan nehsawh deuh cu. Sifak fa cu an kan phen hai cu. Ngakṭah cu zei an kan rel lo cu. Mu. Minung nih cun mirum le midawh cu kan uar tuk hna cu. Esther biakchin sung ma si cu hlasak ei a thiam tukmi kha Chuncung he Halkha he he an rak ton kha an mawh lo cu. Minung nih cun mi minthang cu kan ton duh hna cu. Tu tu nai te zong a vik te ti ka va zor Trump California an ton lio ka hmuh le tamra zong sual han mana he sihmanhseh California nan nih pawl va tlawng u aho nih hmanh in don hna la le ka chim duhmi cu zei si mi le mi hi kan mah le kanmah zong hi minung cu zei kan rel tawn lo cun minung a cheu cu anmah le anmah te zong hi ses an nei le zei ah an i rel lo a si te ka rak chuah an ti tawn sihmanhseh Job Pathian a ṭih tukmi pa nih cun minung hi zei ko hme si hiti biapi ah na rel a ti cu Job lawng a si lo Salm caṭialtu zong nih Salm kan pariat chungah nan note in nau chuak thlacamnak hna zongah pastor nih kan hman tawnmi Salm kan pariat chung zongah ai ṭial i Hebru a ngan pahnih a hme paruk chung zongah ai ṭial le Salm chung te hi ka van rel la le zaangfah tein van ka zul ta hmanh u. Minung hi zeidah a si i na hnak karah na tenh? Minung menmen a simi hi zeidah a si i a zawn na ruah ti hi ka ruat. Na ruat bal maw? Who am I? What is man? Na ruat bal maw? Ahodah ka si ti nan tuak bal maw? Salm caṭialtu nih cun ziah hme minung menmen hi hiti kan zawn na kan ruat i ka ruat a ti cu kan ruat lo cu cu ruang ah dawh kan hngalh hngalh ding kan hngalh lo ruang ah dawh minung tampi cu kan hrin ṭhan khawh lo cu cu tah cun hngalh hnga ding hngalh lo te hna cu a poi tuk Thlantlang peng ah vuangtu pa nih diamond utlak nih ai tlikmi a chuh le diamond man a thei lo le Halkha hong zuar le thong hlei nga lawng a zuar a cawtu pa nih cun Mandalay a kalpi le a ting ting in a manh la rak thei seh Laitlang mirum ai tuah la a cawmi Mandalay Tuluk pa le bang cu Hong Kong Hong Kong Tuluk ṭheu in si la le ta ṭhe a pei ni tuah la cu hngalh lo cu a poi tuk cu cucaah cun tuzan caan ah what is man or what man is minung hi zeidah ka si nangmah hi zeidah na si keimah hi zeidah ka si cu cu khua zeidah kan i hngalh bik kanmah innchung nih a cu ni ah na chuak kha ni ah na chuak hei ti bantuk le thlalang in ai zohmi in kai hngalh timi khi nangmah taktak na si lo a ek lo a biapi ka ti a biapi lo ka ti lo khi hna biapi deuh a um Cucaah cun minung timi hi zeidah a si timi hi tawi nawn tete tawi nawn tete kan kan cawng hna la. Le sau tuk ṭial cu ca na lak tuk sa a tawinak rumro khin ka ṭial la nangmah nih remh te u minung cu timi pakhatnak i Tuchun caan ah hin a biapi tuk. Nangmah hi na nu le na pa men nih an in hrinmi na si lo hi. Pathian sermi dawh nan si cu. Kolosa a ngan pakhat a me 16 kan rel ahcun hmuh khawhmi thil si hna seh, hmuh khawh lomi thil si hna seh, amah nih a ser dih hna. Pathian sermi kan si. Le kannih kan Laimi cu kan ruahnak ah rak niam tuk le kannih tlangpili ahcun minung hi khoi thla kan chuah tiah an rak i cawnpiak le thingkak lungkak in kan chuak an ti cu. Laimi cu kan philosophy rak niam rengreng. Falam pafim pa ka hal. Ka pa, nannih Falam lei nih Laimi zeithla kan chuak nan ti? Kannih lam ah cun maw tikhur in kan suak an ti ti cu tikhur in an chuak an ti. Vawlei cung ah tampi an kheng ve lo. Le England ram zong atu tiang an cawn, American ram zong an cawn. Sianginn ka kai lio ah ka rak uar dengmang Darwin theory. Minung cu evolution in huan som tein singke singke an ti le caan saupi amoeba thil fate in kan sem le doknak ah zawng in khin minung ah kan cang an ti. Ka rak uar dengmang, ka lo cio mau, lih lawng te si. Kannih cu kan van ṭha tuk. Bible nih a kan cawnpiak. Jesuh zong nih a kan cawnpiak. Pathian bia nih a kan cawnpiak. Minung cu a chuak lai ding zong, a chuak cia zong, a chuak liomi zong. Tuchun caan ah hi ka a ṭhumi nang zong kei zong kan dihlak te Pathian sermi kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah Pathian nih zei ruang dah a hnak ka rak kan tenh. Pathian sermi kan si. Thil dang vialte a ser ko. Cun thil dang a sermi bantukin minung cu an ser hna lo. Thil dang cu a bia in um hna seh a ti le an um. Minung tu cu si lo. Leidip ai lak a thaw a chuah hnawh i a kan sermi na si. Cucaah cun kanmah nih kan sermi cu kan uar tuk cio ko. Kan inn kan i sakmi te cu kan uar tuk. Kan ṭhutdat kan i tuahmi te cu kan uar tuk. Tuzan cara Pathian nih a ka ser tuk. A nak rah ka tenh ti philh lai ci. Tawi nawn tete in ka chim la. Pathian sermi bak a si. Cu ruangah Bawipa Pathian nih hin a zawn ah na zawn an ruah tuk ti hi tuzan chan ah philh hrimhrim hlah u. Cun pahnihnak ah minung cu Pathian nih amah mui lo in a kan ser. Amah mui ka ti tikah Pathian mui. Nan theih lengmang mi si Pathian mui lo in a kan in. Minung hi Pathian nih a kan ser tikah amah mui lo bak in a kan ser. Vawleicung mi vialte hi kan i khah lonak a tam tuk. Kan i khahnak hi a um. Kan i khat lo. A thiam cu an thiam tuk, cathiam an thiam tuk, cathiam lo an thiam lo tuk. Mirum an rum tuk, sifak an si a fak tuk. Midawh an i dawh tuk, midawh lo an i dawh lo tuk. Kan khua pa le bong nih cun dawh lo hi a hua tuk le ni win sining tlangpi khua i ai dawh lo paoh ka thah viar hna la. Akan ai dawh deuh paoh ai dawh deuh paoh in ci kan karh la le tlangpi khuami kan i dawh la ei ti thul cu. Kha bantuk bia an chim hman te nak ah Pathian in theih lo ca si. Zei ruang dah mi a cheu kan nehsawh hna? Bible kan theih lo ruangah, biatak kan hngalh lo ruangah. Mihrut hmanh hi va nehsawh hlah. Mihrut zong khi Pathian nih amah mui lo na ser hna nain zei ruang ah dek abnormal an si sual le si. Larnak ca ka relmi pakhat ah mihrut hi vancung an kai. Cucaah aw mihrut holh thiam lo a timi khi va nehsawh hlah. Van an kai. Larnak an hmuh tawn hna. Cucaah cun MA, MSc ka awng e ti i hel a tlami nakin mihrut van kaimi an hlawk deuh hnga lo ma? Zei thil nan i thim hnga? Lazaruh si man an duh deuh mirum pa si Luka ngan 16 chung i biatak maw? Zia si he a si ko a hmaan bak. Pakhat nu belte nih saza kei cu nun lio i mirum pa thih hnu ah Lazaruh cuti cu na ngah lo cu te. A si cu cu ta cu mihrut hna na nehsawh ding an si lo. Miram ah hin Pathian mi hman a um a min ah Ma Thawn ti. Siangbawipa bak kha Pathian nih a mang ah a chimh. Burma ram ah va kal, cuka khua va kal, a min cu pa vai thim, cu cu pa nih na rian ṭuannak an bawmh la ti. A vai thim. A kong tam ka chim la lo. Ai dawh lo taktak. Tuipa nga tlawng. Vuan thok bawipa nih hi pa tluk mi dawh lo le a khup le a ngal le zeithla kan khua hna hang tuah ve Burma lei si ko la ti. Vuan thok bawipa cu a lan. Mathaw cu Pathian rian a ṭuan hnu si. Ahodah ka ti a ka titu kha a si an ti le kan ṭhawng ship officer pa a si ti. Si maw? Aw a inn khoi ah an chimh a va kal ai khol ai khol la kal. Bawipa kan leng kho hnga maw leng kho. Tuchun lampi i aw cutluk dawh lo cu aw tiah na sawimi pa kha ka si le kai dawh lo reng. Burma mi cu ka si reng. Asinain Bawipa na theih lomi pakhat um. Nang zong Pathian muisam in sermi na si lo in sermi na si. Kei zong Pathian muisam keng in sermi ka si. Rak hngal law tikhan na ka ti hnga lo ka ti. Annih le cu Pathian ṭihnak ko sorry ka ngaithiam, ka palh, ka ngaithiam a ti bak si. Cucaah midawh lo hi kan nehsawh hlah u. Sifak kan nehsawh hna hlah u. Minung hi kan khat thlu lo cu mu. Ai dawhmi cun na dawh taktak cu. Atu i hla a kan homi pa lian ba si cu hawi thla ṭhut. Ani na pa dawh si cu. Ani sinah kei te hna cu kan lo cu. Cathiam cu an thiam tuk cu. Atu Solomon pa hna kan van i kom kan van i kom le cathiam bak a si cu. Kan rak pi lo. Cathiam lo cu an thiam lo tuk cu. An thluak nih a phan lo cu. Kan khua nu hna cu molh phutphat kan um ko kana na tuak kho lo. A u le sana um le a u kha va nei le Kawlram ah an kal le ralkap an ti cu. Anmah pathum lawng an ah pawng hi an chuan. Khualtlung an nei. Ka u pahnih khualtlung an nei hawi. Kanmah lawng ah pawng hnih kan chuan. Khualtlung pahnih kan nei le pawng khat lawng maw ka chuan la. A thluak nih a tuak ko. Kan i dang tuk minung hi. Holh phun 46 hna thiam minung. Mithi Duhtiah Tamara Van Ṭhio i a pu Reverend Dr. Gerald Buai kha hawi ṭha taktak kan si. Holh phunphun kua thiam. Mirang nih zei ruang ah dah an ṭih an upat tuk. Mirang tham cu an mirang holh lawng pen thiam cu a tei tuk hna cu te. Cu ta cu minung cu kan i dang tuk kan ti ko lio ah hin khahnak kan nei. Zei ah fawh kan i lawh dih kan dihlak te Pathian sermi kan si. Pathian muisam keng in sermi kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha Pathian muisam kan kennak cu ka vai ah ka ṭial la lo hiti tein ka chim la. Nan duh le i tlen u, nan duh le ngai u, ka ṭial la lo kan caan a rau tuk ai la. Pathian muisam hi zei ko ah khin hme Pathian muisam cu kan ken hnga. Le ca ka rel pah le cu chung i ka uar bikmi te ka van kok mi tein Pathian muisam kan kennak cu pakhatnak intelligent being kan si. Fimthiamnak an nei. Saram nih an ngei lo. Minung fimthiamnak cu a karh tuk i atu hi caan a lai ko tiah ka ruah tawnnak cu Daniel kan 12 chungah cun caan dong lai ahcun knowledge will increase a ti. Fimthiamnak a karh la te. Atu fimthiamnak a karh hi aw kum za 17 lo cu a karh tuk palia cang hi. Vawlei a rawk dengmang ti khawh a si. Jesuh a ra dengmang ti khawh a si. Cu fimnak cu minung nih kan nei. A mak tuk, a mak tuk. Biathlam hlei khat an rak rel ahhin tarpamang an ti. Zei ruangah? Jerusalem khuapi lai ah tehte pahnih an ruak, sahrang nih a thahmi hna kha vawlei siangpahrang le bawi nih an hmuh tikah laksawng an i pe la, an i nuam tuk la ti an rel tikah zeitindah Jerusalem lam cung i mithi ruak cu America nih zeitindah an hmuh khawh la? England in zeitindah an hmuh khawh la? Lih lawng te biathlam an ti. Sihmanhseh TV a vang chuak le an lau ko. Aw, aw, vawlei fimnak a vang karh tuk cang. Cu fimnak cu kan nei. Adam kha tlawmpal ah zeidah a cang? A tluk hlan ah saram a tam tuk mi hi pei a hmai ah an kal duahmah le Adam nih zei tuah kha chim u. An min a pek hna kha saram an tam tuk ko lo maw? Nga phun man i thong 17 tiang a um cu. Atu le bang cu an hmuh chin lengmang le thong 20 man a tling cang la. Saram phun tam tuk um. Vate phun tam tuk um. Adam nih cun an min a pek khawh dih. Vate min phun zeizat thlen an hngalh. Kha bantuk hngalhnak fimthiamnak kha minung cu kan nei. Saram nih an ngei maw? Ngei hlah. Chizawh nan zuatmi khi kum thum tiang nan zuat hnu ah khin chizawh ka dai le na chuak tuk. Nang nih buhkhel rak mer hin chu hmuh rak peih tiah nan fial kho hna maw? Fial awk an ṭha maw? Ṭha hlah. Vate cu Pathian serka in thlaberh te nak hi bu an tuah le an bu an bu amah bun peng a si ko. Cangai hna hi kum tam tuk khua an sa ve ko nain cangai nih inn an sa bal maw? An sa maw? Intelligent being an si lo te. Cangai te hna nih uico te hna an bo, an kan duh, an kan dawt kan ti nain uico khi rawl chuan fial awk an ṭha lo. Inn thenh fial awk zong an ṭha lo. Fimnak an ngei lo. Minung cu fimnak kan nei. Hihi Pathian muisam kan kem kan kennak pakhatnak ah chim tawnmi a si. Cun minung paohpaoh cu chia le ṭha thleidan thiamnak kan ngei. Conscience Kawl nih awt pa seh ti. Kong ma kong. Bang chia khuai chia ṭhat do pingya kan nei. Cucu a dang nih an nei lo. Cu a chia maw a ṭha ti hngalhnak kan neihmi hi Pathian muisam kan kennak ah ai tel. Pathumnak zeidah a si tiah cun hang ka zul u duhthimnak kan ngei. Oh, Deuteronomy 30 a hme hlei khua Israel mi kha Pathian nih maw Israel mi hna nan hmai ah thluachuah le chiatsaknak ka chiah. Thihnak le nunnak ka chiah. Nunnak kha i thim u a ti ko. Duhthimnak kan nei. Free will kan nei. Kan i thim khawh. Cu duhthimnak te cu Pathian nih hin Adam le Eve zong dum laifang i a ummi chia le ṭha hngalhnak thingthei tu khi maw ei lai u cih a ti tikah duhthimnak an nei. Ei lo ei ei lo kho an si. Ei kho zong an si. An ei anmah duhthimnak tein an eimi si. Cucaah cu cu na nei ko lo ma tu ahhin duhthimnak nan ngei maw? Ka duh le na duh le nai pum kho, na duh le nai pum lo kho. Na duh le Bible na rel kho, na duh le na rel lo kho. Cu bantuk duhthimnak kan neihmi te hna hi Pathian muisam kan kennak ah ai tel. Cun zeidah ai tel rih? Efesa a ngan pali a hme 22 hang ka zul u. Thiannak le dinfelnak, holiness and righteousness, cucu kan neih chih. An rak ding tuk. Adam le Eve innocent bak an si. Thiannak an nei kho, dinfelnak an nei. Khakha Pathian muisam minung nih kan neihnak a si le khati i Pathian muisam an keng in Pathian nih a ser hna caah daw uk dih u vawlei hi a ti cu. Uknak nawl a pek hna nak si cu. Cucaah tu chung caan ah na men men lo hi aw. Na men men lo hi. Mi sawhsawh na si lo. Cucaah cun pei life pa zong lai nu zong ai zuam ahcun mirang hnak zong nan thiam deuh khawh cu. Sa Bik zong Princeton University kai lio ah PhD qualify na cu ol mi si lo. Ka khan te a ca tein ka pek le PhD a qualify mi pali ah nai tel ve an ka ti. A ti cu. Zuam ahcun Laipa zong nih Mirang te khawh si. Hi nu zong ah Laimi Mirang nak thiam deuh zong nan chuak ko la. Nan tha chian ah seh. Mirang zong Pathian muisam an keng. Kannih zong Pathian muisam kan keng. Cucu kan tlolh le Mizo pa hna nih ai lak le Mizo nan um maw? Nan bu ah? Mizo an um maw? Eh kha nanmah Mizo hi bia nan thiam tuk cu. Engtin nge ti ti cun oh a dang a dang nih an thei la lo. Mizo pa nih cun zeitin thei ti ti cun ka ruah lengmang tikah Pathian hi tikuk tikam te hna nih direct in biak awkah an i tlak lo. Ei ti cu Bible thei lo caah si ko cu. Tikuk tikam cu an aa tuk cu. Mi tikuk tikam nih hin kanmah Mizo hi kan bia hna selaw Mizo nih sap Mirang pawl hi bia hna uselaw Mirang nih Pathian hi bia hna selaw step by step in van ah an kai cio ko hnga ei ti cu. Tikuk tikam zong Bawipa nih amah mui lo in a ser hna. Nang zong Pathian muisam keng in sermi na si. Amen men na si lo. Na duh tawk i drug hna na ei, zu hna na rit ahcun Pathian muisam zei a rel lomi na si. Mi na nehsawh ahcun Pathian muisam a zomhtaihtu na si. Na thei maw? Na nih na tei tukmi hna zeihmanh na rel hna lo ahcun Pathian na nehsawh a si. Bawipa nih a huatmi ah nai telmi cu Bible ca kan rel tikah sifak ngakṭah nuhmui zomhtaih hi Bawipa nih a duh an duh lo. Zei ruangah annih zong they are created in the image of God. We are the same. Minung ah sang hlei kan um lo. External lawng ah sang hlei kan um. A duin cia cia in, in, internally in a chunglei bak cun we all are the same. Kan i tluk cio. Nan pom duh la la khi na khi nu he na zei kan i tluk la khi pa na zei ame kan i tluk la anak tuk me nan ti la cu nangmah kan ti lo to anak tuk ti ah khan keimah ak ti rua tin te lai ce minak hna nih an i dawh tuk te bawipa hmai ah cio minung cu hi hi kan si hi dawh kan kan theih lo min hin tam tuk a kan hrawh cu kha pahnihnak pathumnak ah thuat thum in sermi kan si. Minung hi thuat thum in sermi kan si. Theology holh cun man is a tripartite being. Minung cu thuat thum bak in sermi kan si. Cu kong te cu Bible ca te kan rel ta hmanh la. Minung hi Pathian bak nih a kan ser tikah saram bantuk bak in a kan ser lo. Thuat thum in a kan ser. Kha ka zul u. Daihnak a kan petu Pathian nih cun amah ta ah in ser hna seh law nan sining pin nan thlarau he nan nunnak he nan pum he kan Bawipa Jesuh rat ni ahcun palhnak um loin in chia hna seh a ti cu. Nan sining pin a ti. Kan sining ah zeidah ai tel? Thlarau, hang ka zul u, thlarau, nunnak, pum. Hebrew a ngan pali cun 12 ka rel rih la. Hebrew a ngan pali 12 an uar ngaingai. Bible rel tik zongah hi kan method an tuah le the SWOT method an ti le a ṭha tuk. Kha Hebrew a ngan pali 12 ka rel hmanh la keimah lawng. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kap hnih har vainam hnakin a har deuh. Hlang lakin a cheu khawh. Hi ka zawn te van ka zul u. Nunnak le thlarau an i tonnak tiang kha nunnak a dang, soul a dang, spirit a dang. Nunnak le thlarau an i tonnak tiang. Hliahcang le tiu thlik an i tonnak tiang a cheu khawh. Cucaah cun kei hi reform siang kaimi ka si. Reform theologian pawl nih cun minung cu soul and spirit cu pakhat a si. An ti. Soul asilole spirit ti a ti khawh si. Pakhat a si an ti. Sihmanhseh atu lio Bible thiam tampi nih a si lo. Fiang tein a lang ko. Pum kan nei, nunnak kan nei, thlarau kan nei. Thuat thum kan si. Paul nih a palh lo. Hebrew ṭialtu nih a palh lo. Hihi a hmaan deuh an ti. Cu ruang kei zong hi ka pom deuh ve. Sihmanhsehlaw mi nih kan nunnak le kan thlarau cu ai tuai le ai ṭhen lo an ti zong ka pom ṭhiam a hmaan. Nain ai dannak te a um. Atu hi philh hlah u, thuat thum minung dawh nan si cu. Pum nan nei, khante zei thlen nan nei. Nunnak nan nei, khante thlarau hi minung cu thuat thum kan si. A leng cem hi zei? Pum, body. A van changtu hi soul, nunnak. Hi ka te hi zei? Spirit, thlarau. Thuat thum bak in sermi kan si. Minung hi. Pum kan nei, nunnak kan nei, thlarau kan nei. Tlawmpal tein nan lungfian dingah upa deuh pawl deuh paoh le catang sang deuh le tang sarih tang rian nih cun nan theih khawh ko la. Minung kan pum cu nan theih dih ka hrilhfiah hau lo. Five senses in kan nung. Minung kan pum ahcun. Le kan soul timi kan nunnak ah hin zeidah um timi cu intellectual asilole knowledge hi kan soul chung i a ummi a si. Cun kan soul ah hin zeidah ai tel rih tiah cun soul ah hin thil phun thum ai cawh. Emotion, feeling a um. Kha Fimnak nan nei cu mu pahnih le pahnih fon. Pathum le pathum kar. Paruk pakua kha kha bantuk fimnak nan ngei cu kha kha nan soul ah ummi si cu. Thi zawh te pawl khi va chim hna u an thi tiang zong an thiam la lo. Uico te pawl zong kan nih cu kan thiam cu kha kha na soul i ummi si cu. Cun na soul ah hin zeidah um rih? Feeling, emotion. Lunglen nan hmang maw? American Laimi pawl hi cu lunglen zong nan philh cang rua ka ti. Nan lungleng pah maw? Zei thla na ngaih cem? Thlantlang e? Laitlang aw. Lunglen hna hman phung si cu. Lunglen. Van van. Lunglen hi Mirang nih zei in ti set? A har tak aw. Lonely cu a bang si dek mang na kan Lai bia te tak van kheng lo e. A thuk tu lunglen nan hmang maw? Hmang. Nan emotion a um cu. Ṭah nan hmang maw? Thinhun nan hmang maw? Khikhi nan soul, nan nunnak ah a ummi a si. Cucu kan neih cu. Cun zeidah kan chungah, kan soul chungah um rih ti ahcun free will, duhthimnak kha kan soul chung i ummi a si. Na duh ahcun Jesuh na hlawt khawh. Na duh le na cohlan khawh. The choice is yours. Jesuh hi na duh le na, na lehkhan khawh. Na duh le reject na tuah khawh. Duhthimnak a kan pe. Jesuh zong nih ti ko cu Cathiang cu nan rel lengmang a chungah nunnak a um hei ti bang nunnak ngeih dingah cun keimah sin rat vial nan duh lo ti cu nan duh lo ti cu duhthimnak kan nei cu arsa ma nan duh deuh nga sa arsa nan i dang lulh ko la duhthimnak kan nei khak bongnak ah kan soul chungah a ummi a si hi kan soul chungah kha pawl kha um cu i a nungmi dawh kan si cu cun kan thlarau hin kan thlarau ah teh zei thla um hnga nan i Khrihfabu cu kan uar tuk hna nak cu bia kan hal hna poah nan ka leh kha hang ka let rih na van ni le leh lai tim colh ko hi kha kha kan soul chungah zei um ka ti nai chingchiah ma kan hal la zei le zei le zei ah ka the a mawh lo cu Naomi pa Saul na nunnak chungah zei thla um a ṭha khan te zei a lunglennak duh ti khan te khan te khan te a tam tuk ai a tlangpi a vuak khin mu nan Saul chungah hin thil pathum um phil hlah u Hagazulu fimthiamnak lungcawlcaknak feeling or emotion cucu duhthimnak kha pathum na neih cu oh kha spirit ah teh zei thla ai tel hnga tiah nan ruah spirit ah zei thla ai um hnga tiah nan ruah tha tein bia ngai mi aho pa rin ti ave va va pa kha va chim na spirit na thlarau ah zeidah um ka thei lo e khoi aho thla e na be ngai tha na u hong maw va chim ni na spirit ah zumhnak ruahchannak ah vaya sabi puai selo cu zakhat ah 23 cu pek na hau nai zuam tuk caah na se chairman na ka taih piak tu hnangamnak nan mawh lo philh hlah u Bible cawn hi a rak her tu zan hi kan cawnmi te nai fian bak ahcun nangmah ning na si ti la lo you will be different na ruahnak ai dang la na lifestyle hmanh an danter khawh zei ruang dah minung kan duh paoh i kan um we don't know about ourselves kan kong pei kan hngal lo cu cu ruang ah pei Dr. Billy Graham zong London sianginn Oxford an ti maw biachim an sawm lio ah annih cu meikhul le leh cu uar tuk hna ko to phung a chim hnu an dir le biahalnak lehnak an um le Pakhat pa a lai in a dir le Dr. Billy Graham, I have a question a ti. Zeidah a ti le I want to know who am I. Aho dah ka si ti hngalh ka duh an ti le siangngakchia he ti an nih cu biahrut ṭhalo an ti le Billy Graham a dir zau le bia na ka halmi hi vawlei serka in minung khuaruatmi paoh nih an halmi a si. Job zong nih a rak hal. Salm caṭialtu zong nih a rak hal. Kan phi kho la lo. Bible chung tiang lawng kan phit la ti le. Bible chung khan tlawmte phit hna le ani mi kha an ning a zah ṭhan cu. Biahaltu pa kha philosophy kum MA a cawng lio mi si. A ruat tuk cu te who am I? Nan min men men nan si lo te. Nan min hi nan si lo. Ka min hi Zaṭhio a si. Zaṭhio ka si le mi nih an ka ruah dan ahcun Zaṭhio hei ti cu sang den dun pin a um lan ti le an ka ruah bantuk ka si lo. Ka min hi min chia hna an rel. Han tauri meeting an tuah. Keimah sawm kong khan ceih. An van ceih le ah kum hmasa ah ral ṭhio kan sawm. Nikum ah that ṭhio kan sawm. Tu kum i zat ṭhio cu sawm cu ṭhio thum cu kan khua in kan ṭhio la um ko seh. An ei ti. Pakhat nu nih gospel kan kal le kan nu le pawl he kan i um rih lo. Cu cu tlang rua kan riak le khoi thla le sak thiam pa sa ṭhio an ti mi cu khoi thla si ti le ka it cu ka tha di tuk le hri fin kan hong le keimah ka si ko ah aya nang mai ma sa ṭhio oh aya a lo tama pei kan rel cu ai ka ti. Ka min kan min hin dawh minung hi kan si rua kan timi nan min nan si lo mu. Bawi cem hna ne sak le an bawi maw? Bawi cem hna ne sak le piata hna an si. Na min hi nangmah na si ṭung lo. Hi tham cu an saktu nih pei an duhmi paoh Laimi le bang tham cu an i chuan khan le anmah sining kha an kan sak ko cu. Kei hna zong cu ka pu i a pa nih khuahrum bo timi khuachia biaknak ah evil spirit zakhat a dawi hna ruangah an ka chuan khan le zaṭhio an ka ti cu. A sang la a lian la ti lei khi si lo, khuachia za ṭhio mi ka si a ti le zaṭhio a rak ka sak cu. Ka min hi nan theih le bang ahcun hang kan tlung seh ti hi nan duh tuk la. Kha cu ca cu nan min na nangmah nanmah nan si lo cu. Nangmah cu mu Pathian nih an sermi na si. Pathian muisam na keng thuat thum in an ser. Zeidah na neih? Pum, nunnak, thlarau. Cu na thlarau ahcun philh hlah. Atu i kan chimmi conscience kan timi kha Pathian muisam kan kennak conscience timi chia le ṭha hngalhnak te kha kan spirit ah a ummi a si. Cun kan thlarau ah hin zeidah ai tel rih? Pathian a kawltu, seeking God. Minung paohpaoh nih biak awk an kawl, Pathian an kawl. Cu Pathian kawlnak cu kan thlarau ah hin ai telmi a si. Cun cu pinah a mak tuk. Mirang nih intuition an ti. Intuition cu lai hi leh ahcun thlafim ti khi si. A leh awk hi ka rak hngal lo. Mirang holh zong a thiam tukmi, Lai holh zong a thiam tukmi Pu Hrang Nawl ka rak hal le hihi tampi nih an thei lo. Thlafim kan ti ding a si ti. Thlafim nan nunnak ah nan nei. Thlafim cu zeidah a si? Nan thei bal maw? Ngakchia deuh lawng te nan si le upa lungfim nan um huaha lo le. Hi thlafim timi cu nan thei bal maw? Nomi pa Van van pa te hong ma tu hi. Eh nang hi thlan tlang ah vei upa phun in cun na um ve cang le van chim nik thlafim cu zei si zei e nai fiang reng la lo thun thun nang te zeiti thla ti maw nangmah se khuaruat ah Thiammi thil pakhat khat. A rak thiammi thil pakhat khat. Oh. Khoi na u te hong ma tu hi. Chalo na nu ko te lo na u. Ena pa hi a huam ti rua lo tu hi. Ha ka nu ka ti deng bang cu ka nau deuh rak si cu kan kum kan hal le kha ka far. Kan nu ti ko si thlafim zei thla si Halkha dawt Lai holh nan thiam cu. Oh, na mawh lo. Ngai u fale. Minung hi aw kan mak dawh si cu. Kan thlarau chungah hin thlafim a um. Intuition an ti. Cucu zei thla si ti ahcun thil a cang dingmi hi minung nih hin kan thlafim nih a hngalh tawn. Minu pakhat cu lo a thlo. Tlung tlung na va nih sa a kah a ti. Cu a tem lengmang. Khoi a tlung ning ti le a tlung le an pa nih sa kah tak ko. A mak tuk. Thlafim kan nei cu. Cu kong cu tlawmpal te ka chim le kan ko pengi Reverend Hratling nih saza na chimmi ka lung a fiang tuk. Duh Ceu pa Reverend Sang Awi ZBC GS a ṭuan lio ah Cenan Telegram zong a ka tu lo. Ka thlafim bak te a si ko la. Kal kan ko airport ah Sang Awi va dong a ka ti le kai thawh le va kal riang ning ah ti le le se ah cun ka vang kal le airport ah cun vanlawng cu vang ṭum le Duh Ceu pa cu tlah lu khu ai khu le a hong ṭum zuai mai le ka van ton le kawi hrat ka tlung la ti ka thawng kan thanh ṭung lo zeitin dah na theih a ka ti le profet ka si rua ka theih ko ka ti ti cu profet rak si bia si lo thlafim a si kei zong tanghra ka rak awl lio ah hin ka thlafim bak in Mandalay i kan um te nak ding mi a sawng le kan i kholhnak ding tikhur hi ka hmuh cia. A mak tuk minung cu. Cu ruang ah David siangpahrang nih Salm 139 ah Bawipa khuaruah har tuk in na ka ser a tinak si cu. Khuaruahhar tuk in dawh Pathian nih kan ser cu. Cucu dawh kan si cu. Nan min men nan si lo. Laimi me ka si ti men za lo. Tiluk ka si ti men za lo. Hi hi an biapi deuh. Hi hi an biapi deuh. Minung cu thuat thum in Pathian nih kan ser. Cucaah a kan seher tuk. Amah muisam kan keng. Hi in a kan ser. Kan sunglawi tuk. Hi thlarau na nei. Nunnak na nei, pumsa na nei. Na hi lakah hin zeidah a biapi bik ka chim u? What is most important? Thlarau, thlarau ta. Ca pakhat ka rel le tawi tein ka chim la, a sau tuk, a sau tuk sual la. Nupi pali a ngeimi pa ti an ṭial cu. Cu nupi pali a ngeimi pa theng ṭial cu ti le ka van rel ka lung a lut ngai. Nupi pali a nei. A palinak hi a dawt cem a ti cu. Thil thuam ṭhaṭha a cawkpiak, eidin thawthaw a cawkpiak a ti cu. A pathumnak zong hi a dawt ve ṭhiam. Ai uang tuk. Puai chuah kip ah hin a pathumnak hi ai kalpi a ti cu. A zeimaw caan ahcun tlangval dang a ka duh tak la ti hna a phang a ti cu. Cun a pahnihnak nupi zong a dawt pah ve. A pahnihnak nupi nih hin a rian hi a bawmh tuk. Ruahnak zong a pek, ruahnak zong a hal. Le a pahnihnak nupi hi ai bochan cem a ti cu. A pakhatnak nupi cu zei ah a rel lo. A dawt zong a daw lo. Zeite ah a rel lo. Careless bak si. A ti. Le cucu a van ti le le hi zeithla zeidah chim duhmi si ti ahcun nangmah le keimah kong a si a ti. A van ti cu mi pa cu mirum pa cu a vang thi dengmang le a thih lai te khan pakhat hnu pakhat one by one in auh hna te palinak a nupi kha atu hi ka thi la le zaangfahnak te let us die together thi ṭi i siu ti le ceih hlah ceih hlah nemmam nangmah thih kan thih ko ti le lo phir a zam tak a ti a ce ti la ngaihchia tuk pathumnak a nupi kha au atu hi ka thi ko la nangmah he thi i siu ai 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 na du le va thi va dang ka van nei la ti dai ko chuah tak dai ti cu Pahnihnak a van auh le zei kan ti hnga? Nangmah he thi ko usih. Ai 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 thi cu cu ceih nemmam hlah. Na thlan ahcun na ruak cu kan thlah, kan thlah ko la le va dang ka van nei tuan la a ti daih cu. Zei a rel lomi pakhatnak nu kha nang tal nih ka thihpi kei te thihpi la de he kan thi ṭi lai van na kai le van hell na kal le hell a ti. Le cucu nangmah le keimah kong a si ee a ti. Minung hi va pali a nei dihmi ko kan lo. Kan va a palinak cu kan pum hi a si. Hi body hi kan pumsa hi kan ṭamh tuk, kan dawt tuk, thil thuam ṭhaṭha, ei thawthaw kan pek cu aw. Atu angki zeizat thlen nan neih? Van van, siat hrimhrim zeizat thlen nan neih? A tor la cu. Oh, za ko. American pakhat ah an ka chim la lo. Rawl kan hrawng le. An an nu thil kha ka hawipa nih a kan piah le thlantlang dawr zat bak ka ka khuaruah bak ka ko. Kha cucu kan pum neihchiah ka sawi si lo kan pum kan ṭamh ning ka chim bia mu. Laithuam tingriat man hna ai cawkmi nan um maw? Chicago ah nan i pheh bia si ko la. Kan ṭap tuk nan ṭap tuk si lo maw? Hi cun a ti. A pathumnak cu kan position, kan status. Bawi ka si, midawh ka si, cathiam ka si kan ti i rengsannak le veinak vialte keimah keimah kan i tinak hi a si. Cu zong cu kan i uang ngai a ti cu kan i uang reng cu mipa nih khan a lennak paoh ai ṭhit ti kha kha ti bantuk kha a si a ti cu. Cun nupi pathumnak cu zei khi thlasinga tiah nan rit nan ti nan thei la lo kan hal hna la lo. Nupi pathumnak cu zei phun khi si tiah cun kanmah dirhmun cun nupi pathumnak cu kan kan chungkhar kan family relatives kan sahlawh kan rualchan kan hawi kan kom hi an si. Cun nupi pakhatnak cu kan thlarau. Kan thlarau cu neglect bak kan tuah. Zei te ah kan rel lo. Sihmanhsehlaw kan thih taktak ahcun kan thlarau cing cing na thi ahcun na thlarau thi ko le van na kai le kai ko le khat thla si. Cucaah cun minung nih hin hi kan thlarau hi tam bik zohkhenh ding a si. Cucaah tuzan lei caan ah bia kan hal hna. Na thlarau atu hi a thi maw a nung? Pathian hmai ah in the sight of God, what about your spirit? Is it alive or dead? Ruat u. A nung maw a thi? Na thlarau hi na buaipi maw? Hi pei biapi tuk cu. Minung cu thuat thum kan si. Ngai rih u, bia kan hal hna la. Lai le Laitlang kan um lio ah khan khuate nih ar an van zuar ar bawm in ar nan cawk ah khan a bawm man nan zoh a chung ar a hau thla a bawm a caw bal. Nang le kei kan pum tham cu ar bawm bantuk pei si ko cu. A chung kan nunnak le kan thlarau hi a biapi cemmi si. Cu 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 nangmah kong hi na ruah lo ahcun nangmah le nangmah ai daw lomi na si. Jesuh nih zei a ti? Nawlbia pahnihnak cu hi si a ti. Nawlbia pakhatnak cu zoh ah na Pathian, na thinlung na ruahnak, na thazaang, na nunnak dihlak na dawt lai. Cun pahnihnak zeiti kha? Pahnihnak ah zeiti kha? Hang ka zul u, nangmah nai dawt bantukin zeiti? Na innpa zong kha va daw. Nanmah nan i daw maw? Tu hi hal u. Ask yourself. Do you love yourself? Nan i daw maw? A thlarau a daw lomi le a nunnak a daw lomi cu nangmah nai daw bal lo. Hrin ṭhan hna zei rel lomi, pumh hna a huam lomi te hna nai daw lo. Va chim hna u. Pathian biatak cawn hna duh lomi hi mah le mah ai daw lomi an si. Mah le mah ai daw lomi nih cun a va zong a daw la lo, a nupi zong a daw la lo, a fale zong a daw hna lo. Fale daw ti siang an ṭha chia a si lo. Duh paoh thil cawk piak a si lo. Duh paoh eidin pek a si lo. Thlarau lei si. Nan i daw maw nanmah le nanmah? Do you love yourself? Nangmah le nangmah nai daw maw? What about your spirit? What about your soul? Hi pei biapi cu minung cu thuat thum kan si. Thuat thum, ṭhai paṭeih bing. Minung cu thuat thum kan si caah kan biapi tuk cu caah cun pei Pathian nih a sia kan herh tuk le a hna kar ah a kan tenh lengmang nak a si cu. Kha. Cucu pathumnak. Cun palinak mi vialte a thi ding lawng te kan si. All men must die. Ka thi te la ti nan tuak bal maw? Nan ṭih maw? Nan thi lai. Mi vialte a kan si zongah kan thi dih ko la. A thi lo ding pakhat hmanh kan um lo. Vei ah a ka na na ṭih si ahcun kai chingchiah kho ti lo. Ca ka relnak a hlan. Noah chan hlan minung cu buanchukcho hlan ah cu minung hi average in kum 800 le kum 40 reng lo an nung. Noah chan hrawng cun 300 le tlawmpal tiang an nung. Atu kan nih chan cu 70 le 80 kar tiah Salm caṭialtu nih a ti. Kum tampi an nun zongah an thi tho tho. Bible ca hin death chapter an timi cu Genesis a ngan panga si. Thihnak chapter, thihnak dal an ti. An thi dih. Na thi la ka thi la. Hebrew a ngan pakua hme 27 zaangfahnak tein ka zul u. Minung cu veikhat thi ding in biakhiah a si cang. Na thi hrim hrim la biakhiah cang a si. Aho nih dah biakhiah? Pathian bak nih biakhiah. Thih cu ka duh lo na ti zong na thi teng tek la. Amah belte Pathian nih thi loin van i a lakmi na aho la ho? Enoch le Elijah. Oh. A cheu nih Enoch le Elijah zong kha atu hi an pum in van ah an um. Cu ruangah thih ta a hauh caah Korin cakuat ah minung pum nih cun mu a rawk khomi minung pum nih cun a rawk kho lomi van nun kha a co khawh thai lo caah a ti ruangah Biathlam chung i tehte pahnih khi Enoch le Elijah an si te la. Sahrang nih a thah te hna la. Cun an thi ta ve la. An ti cu ka ka co nih biathup in kan thei kho lo. Mi vialte an thi dih. Thih hi mi nih an rak duh lo tu. Tiluk ram i Sian khua tinṭan ka kai lio ah kha nikhatnak ni cu duhnak paoh len ni siseh kan tung rih la lo an ti. Kei le ka hawipa Dr. Mike kha Sian khua ah sihuang te thlan kan va zoh. Motor pakhat ah minung 33 hrawng an kan ken. Tiluk mirang holh cu a theih kai har tuk. A keimah chinchap. Tiluk mirang holh chinchap. Na an ṭha tein ka ngaih. A chimmi pakhat ka philh kho lo. Hi thlan ai tuahtu pa sihuang te Tiluk kan siangpahrang minthang pa hi thi a ṭih tuk a ti. Cu ruang cun zeidah a tuah tiah cun pacak tinbaw a saihter hna ti thinghak bik in tinbaw sip a saihter hna le a chungah eidin vialte sacar pe phunphun beans phunphun chiti cun rawl a ronh hna ti cun nupi a nei ciami a rinh a nei lomi a ṭhit piak hna va kal u va kal u thih ka ṭih tuk Search for the land or an island where there is no death. Thi a umnak island tikulh va kawl u. Khua va kawl u. Nan hmuh cang ka hung kir u. Kan zam la. Ati. Nan hmuh lo le hong kir ti hlah u. Hong kir bak hlah u. Ati. An hmuh hmuh lo, an kir kir lo ti kha aho zong nih kan hal lo. Ka lung ah a caam peng. Vawlei cungah an siangpahrang an si zongah aw ka thi te la. A thi ding dah ka si e ti an ruah paoh ah hin an tha a nuam bak lo. Sihuang te le bang cu a ṭih tuk bu khan a thi le vawlei tangah a thla na cawh le ralkap kha tor tlak ralkap a tuah hna le khitele khitele kah cham an cawh le an cawh kha kong cu um ko cang seh. Mifim nih cun thi kong an ruat zungzal. Thih ka ṭih lo ti hlah u. Minung Minung cu kan thi lai i Pathian nih bia khiah cang cu na luat la maw? Luat hlah. Nan thi te teng la. Korin cakuat ahcun the last enemy to be destroyed is death a ti cu. Hang ka zulu a hmanung bik mi kan ral hrawh ding mi cu thihnak hi a si. Thihnak hi kan ral si. Cu hmanh ah born again a si lomi caah ral a si khun. Ral pei na neih cu tu hi. Ral na do cang maw? Kha cucaah cun palinak ah cun mi vialte hi kan thi dih lai. Hi kan kong a si. Kan kong. Hebrew a ngan pakua a hme 27. Minung cu a thi lo ding pakhat hmanh kan um lo. Khan kan hal rih hna la. Thih kan ti tikah hin mu thaizan zong tlawmpal te kan cawn chih te la. Thih kan ti tikah lo dup a si lo. Thih ah hin lo dup si selaw kan pianthar lo zong ah a poi lo. Nan chuah hlan kha a har maw? Maw? Nan chuah hlan kha van ruat nik u a har maw? Ka ngaih ning hi aw ka um ve phot le si ko. Ka vang piang thar le le si. Job zong nih a ruat le van tuar tu tikah ka chuah ni fapa na ngei tiah thawng a aupi tu kha chiat siseh ti kha ziah dek ka rak chuah ti cu kan chuah hlan kha nuam tuk ko lo ma lo dup siseh la chuah hlan ai lo le a nuam tuk ko cu te hell um hlah seh van um hlah seh thih hnu ah lo dup si a nuam tuk te. Jehovah Witness a cheu pawl nih kanmah Jehovah Witness a simi dah lo cu an vei an lo tlau ti la zeihmanh si la lo an lo lan ti le tiluk mirum pawl nih an i duh tuk te. Tangka duh pawl nih, nu duh pawl nih, pa duh pawl nih an i nuam tuk te. Lo dup ding a si tham an ti le kan ei la kan ding la an ti cu kan fir la an ti cu an zeihmanh poi lo te. Communist pawl nih zei ruang dah mi an thah ngam hna duh tawk in? Communist pawl nih zei ruang dah duh tawk mi an thah hna? Thih hnu nunnak pen pom lo cu. Communist a si lo mi Pathian a biami le bang cu bing ei bantuk an si. Sam hna u, cik hna u, that hna u ti pei si cu. Sila thih hi lo dup si selaw hrin ṭhan lo zong a poi lo. Kan lo dup lo. Mu kan lo dup lo. Zei nih dah a van zul? Hebrew ca kan rel mi ah khan kan thi dih la el awk ṭha lo. Cun panganak kan thi dih lai i mi vialte hi Pathian hmai ah kan chuak la le biaceih kan si lai. Eh kha hihi hi ṭhiam zong ai khat ko. Hang ka zuri u nan philh lo nak ding caah minung cu veikhat thi ding in biakhiah a si cang. Thih hnu ah biaceihnak a um lai. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Fale nau le hna, na thih tikah na lo lo. Saram tu cu aw an thih bak an lo, an um ti lo, an thlarau um lo, an nunnak ek. Seven Day Adventist nih cauk pakhat an rak chuah. Though the wind blows ti cauk an chuah. Kai cawk ka rel. Cu cun ka khuaruahharmi cu tu tiang ka ṭhes ko lo. Tehpan mi zong a si lo. Anmah mifim nih an ruahmi an tonmi a si. Minung cu an thih tikah khin an ti cu. An saṭil cu an thih tikah nan zuatmi saṭil khi nan thah hna hnuah nan hmu ti hna la lo a ti pakhat pa nih. Caw siah, vok a siah, rang a siah, ar a siah, nan thah hnu hna, nan zuar hnu hna khin nan hmu ti hna la lo an thih hnu ah zei ruangah an ek extinct an si. An ek. Minung tu cu na pi na mang ah na hmuh tawn la le amah bantuk tein a ha beuh le a ha beuh ning in a sam a par le a sam par ning tein na hmuh la. Na pa a thimi zong amah bantuk tein na hmuh la. Zei ruangah minung cu kan thih hnu ah hin kan ek lo. After death, there is another life. Nunnak dang a um. Cucaah pei minung sinak cu a biapit tuk cu. Khamh co hna hi a herh tuknak cu ca pe si cu. Thih hnu a biaceih ding kan si. Kan lo kho lo. Kan tlau lo. Minung cu biaceih ding kan si rih. Aho nih dah bia kan ceih lai? Aho dah biaceihtu si lai? Lamkaltu chungah Paul nih minung vialte biaceihtu dingah khan mipa pakhat kha a thim cang i cu mipa cu thihnak in a thawhter a ti kha Jesuh. Atu lio ve mu ka sin a ra u, ka sin a rami paoh ka dawn hna la lo timi Jesuh hi one day na biaceihtu si te lai. Na biaceihtu si te lai. Biaceih ding kan si rih hi. Ṭaya zungah nan chuak bal lo a cheu cu. A cheu can chuak. Sihmanhseh vawlei cungah ahohmanh nih mu lem soi khawh lomi biaceih bawi Jesuh, a dingmi Jesuh biaceih bawi nih na tuah ning ka tuah ning in bia an ceih ṭhan te hna la. Amah biate ngai ta u. Hrin ṭhanmi biaceih le hrin ṭhan lomi biaceih ai dang. Kannih zumtu hrin ṭhanmi cu vancung khua biaceih kan si lai. Cucu the judgment seat of Christ tiah Bible nih a ti le bima. Vancung ah biaceih kan si lai. Hi la ma tlak la van ah ti kong si lo. Vancung ah laksawng zeizat dah a hmuh la timi biaceih kan si la. Zum lo tu cu vancung ah biaceih an si la lo. Vawlei cung bak ah biaceih an si la. Kum thong ram ai lim hnu ah mi vialte a hrin ṭhan lomi zum lotu vialte todan rang biaceihnak white throne judgment ah biaceihnak an ing la. Vawlei cung ah cun biaceih zung in zaam khawh a si. Si ko lo maw? Biaceih zung in zaam khawh a si. Ka theihmi pa nih Falam bank tangka ai fir le Mizoram ah a zaampi le tazan cuai ko lo. Cu pa cu tu tiang nung ko. Minung tampi thil sual an tuah le Thailand hna an ti le thah khawh an si lo, taza cuai khawh an si lo. Vawlei cungah cun mirum tampi an luat biaceih in, mifir tampi an luat biaceih in. Vuan thok bawipa Hau Khua Pau Halkha i um lio ah veikhat cu chun cu ei a ka sawm lan cu ei. Sa ṭhio tu chun cu ka ṭap lengmang zia upau na ṭah. Palik pawl nih pakhat pa an van hruai le biaceih zung ah kalpi an timh le bia ka hal hna. Mah pa kha zei ruang ah dah khati thir cin cikin nan hren in in kalpi ka ti le palik pawl nih bawipa mi tangka 130 le fang nih a fir ruang ah taza an cuai le atu hi biaceih bawi nih bia an ceih la an ti. A ka chimh pah na ṭap. Ka ngaihchia tuk a ti zia ka ti le kannih cozah rianṭuan tampi vial thonghra hna thongkul hna kan fir nain an kan tlai lo le zung kan phan lo. Anih vial 132 ruangah thong ah an thlak le ṭaya tu ci nih a dawt lo bang ahcun mungzu a kuat la a ṭap cu a pian thar hnu si cu hau ka pau zong cu ka fale nan ruat bal maw? Bawipa hmai ah dawh ni ni kha cu na dir te la cu. Vancung biaceih ah na dir la? White throne judgment todan rang biaceih ṭhutnak ah dah na dir la? Zei hmai ah biaceih ding nan si nan ruat bal lo maw? Hohmanh an luat la lo khi biaceih ni ah. Biaceihtu Jesuh cu ding tuk ko. Atu i vawlei cung i hrin ṭhan lo i duh tuk i ram tangka a firmi lih le lih a nungmi pawl vialte hi hell ah an tuah ning tein Bawipa nih bia a ceih hna la le an i chir tuk la. Mao Zedong te pawl, Pol Pot te pawl, Stalin te pawl, Ne Win te pawl ziah dek rak bawi an ti la le an i chir tuk la. Tuzan caan ah cu minung kan si. Cu kong cu an kan cawnpiak lo tuk tikah ka mi hna cu hngalhnak an bau ruangah an rawk a ti le Laimi zong hi ruangah dawh American ram nan phak hnu ah thlarau lei ah nan rawk te lai nan thei ma? Nan rawk te lai. Nan rawk cu amah cang hi. Cucu kan dirhmun si kha mi vialte hi kan thi dih lai. Mi vialte hi biaceih kan si lai. Aho hmanh an luat la lo. A luat ding kan um lo. Cun paruknak minung cu minung cu zungzal nung ding kan si a van pehtlai hi Minung cu zungzal kan nung cang la. Man is an immortal being. Minung cu kan lo ti la lo. A zungzal in a zungzal kan nung la. Zeitik hmanh ah vawlei ah na chuak cang ṭung le na lo kho ti lo. Nan ruat bal ma cu cu van chim ta u. Nan luat kho ti lo. Zungzal bakan nan nung cang la. Vancung na kai zong le zungzal. Hell na tlak long ze zungzal. Nan ruat bal ba? Cucu to nan hmai ah an don hna cu. Nan hmai na hin man hmai ah dongtu kan nei cu. Zei nih dah kan don? Ahohmanh nih hrial khawh lomi three inevitable things. Hrial khawh lomi thil pathum um. Hang ka zul u. Kan thi lai. Biaceih kan si lai. Zungzal in kan nung lai. Kan nunnak ding hmun belte ai khat lai lo. Atu ah pei nu le va hna hna ihkhun cungah nan veih dih le si cu piangthar lomi va le piangthar lomi nu nan i tong te la lo. Zungzal kan dong la. Zungzal nung ding dawh nan si caah nan man a tam tuk cu. Nan man a tam tuk nak si cu. Zei ruang ah dah kan man hi tam tuk? Zungzal nung ding kan si. Cucu ruat hmanh. Na fale na sehsan hna ding na cawnpiak hna na cawnpiak ning ding hna nai dang deuh la. Zungzal pei kan nun cang la cu. Zeitik hmanh ah a lo dingmi kan si ti lo. Amak in amak tuk. Hi bia hi biatak tein ruat ta u tu za caan ah. Zungzal in dawh na nun lai. Lo na duh zongah na lo kho bak la lo. Kan lo kho ti la lo. He zongah na lo la lo. Vancung kan kai zong le kan lo la lo. Zungzal in zungzal um ding kan si. Cu ruangah pei Jesuh nih mi pakhat nih vawlei hi a ningpi in a ro ah i co hmanh seh law a nunnak zeiti kha a sungh ṭung ah cun a miak hnga maw a ti kha zeiti miak hlah khi khi Steven pa nih fiang khun seh ti le a van tirh khi a kar te ah miak hlah a ti cu nan duh ah vawlei cung cu a co cu va har tuk la ho hmanh nih vawlei cung dihlak cu Jesuh ta le ho hmanh nih kan co kho la lo le nan duh le American rumnak vialte nan rumnak si hmanh seh nan nunnak nan sung i hell nan tlak ah cun a miak maw miak hla cu pei si cu cu minung kan si cu ca ai ralring tuk ding kan si nanmah kong hi tu za caan ah i fiang cang u Laimi ka si, ka min cu cu si, ka rian cu cu si, ka catang cu cu si, ti men hi nangmah na si lo. The real you kha ka na si lo. Kha ka cu a leng thil nangmah taktak cu atu zan tu zan kan cawn mi si. Hi hi na si. Na biapi tuk. Cucaah Pathian nih a hnak karah an tetnak a si. A mak tuk hi. Le tuzan i kan chimmi bantuk biangaih hi a har taktak mi si. Sihmanhsehlaw a herh tukmi a si fawn. Laimi tampi cu phungchim tikah cawn tikah khi zei huaha lo bantuk va chim khi a va ṭha dah ti nan hmang le biatak biatak khi cu nan i harh tuk. Sihmanhseh hi bantuk biatak hi a herh taktak mi si. Nan fale zong nan cawnpiak hna ding a si. Nan hawikom zong nan cawnpiak hna ding a si. Kha cucaah tu caan ah zungzal dong ti loin a nung dingmi kan si. Zungzal cu zungzal hi zeitan thla si hnga ti hi Solomon pa nangmah van chim nang cathiam ah zungzal eternal timi cu lungdongh ding khin van chim hmanh mi lungdong ding khin Thi khawh lan lo. Tha ve thul ko. Kha nangmah seh ka fa. Oh. Na thiam tuk la ka thei ko. Zungzal hi lungrawk ding khin van sim. Ze a dong ti lo ding men cun a dong ti lo ding kha cun mi a cheu le bang an zeite poi rih la lo ve. Kha Nangmah seh chairman a ka tlaih piak tu zungzal hi kan ruat lo zo zungzal hi van ruat rih ke saya thawara surab lurwei sei piat o belo si tele sura pio pia bang wa Eh liutial kha nangmah seh amah hi camping zong kai tam mi a thluak zong a tha pa mi si cu van nawn nok o van chim kha Kha bia bia ka hal paoh i ol tuk ka let mi kai uan tuk mi van chim. Van chim rih khi thei cio hna seh. A thiam thul tuk van chim rih khi te lei ko. Zungzal cu a ti huam ti lo tiang zong i a um pengmi ti kha Lai phung um ka rak si lio ah hin veya cuai thang timi hi Faraoh a ca cawng cu Faraoh hi Pathian lei ah ai pe tuk mi si le a va theihmi kha kan chim cu ngai u hong u ti le ngakchia pawl kha kan pumh a inn ah eternal eternal life timi cu zeitluk in dah a sau la ti ahcun a kanan in ṭial cawk si lo hei ti cu a ti inn tiapi lunglianpi a big stone a um la a ti cucu vate fate the smallest bird vate fa bik te nih khan kum khat ah vei khat cu lungpi cu a thla tein fik tiah a hnur la written a tuah la le vate fate nih kum khat ah vei khat lengmang lungpi cu a hung hnur la le cu lungpi a ciamh dih tik a hnur thlu tikah khin zungzal nunnak cu a ek la a ti ka thin hung colh nan ruat kho ma ing dawh puang cu aw zungzal a sau lo cu nan thei maw ruat cang cu ti cun American pa nih phung a chim le ka rel ve le zungzal timi cu a kanan in ṭial ding zong a tlum lo. Vawleicung thingkung vialte hi hei ti cu a nge in karh u, a nge dihlak in karh u, multiplied by its branches hei ti cu. Cu kha i a phi kha a hnah vialte in karh rih u hei ti cu. A donghter cang rua la kha ti le donghter cang hlah. A thei a tlai mi vialte khan karh u tiin thin a hung cu. Zungzal timi cu bantuk dawh si cu. Cu tiang dawh ka fa na nun cang la cu hiti men in um hlah. Ruat u nan fim deuh la biatak te si fim deuhnak si. Kha ucuai rak ka chimmi hmanh nih khan ka nunnak tampi a ka bawmh ka ṭih tawn oh oh ka ti. Veikhat cu Halkha English worship service kan tuah. Dawr thar ah Sangluai pa te in khi believers pawl nih an rak caan le cu cun kan i pum i vaipum ZBC General Assistant General vaipum phung a chim mirang holh in ka uar tuk chim tikah zungzal timi eternal life timi cu ucuai a kan chimh bantuk khan lungpi kha vate fate nih kum khat ah vei khat a thlan a hong hnur la le cu lungpi a reu dih tik a um lo hnu ah khin eternal life timi cu ai thok ka ceu a si la a ti le bang ah cun oh ka lawi pa he ti ka ruat ko oh ka nupi hi can nung la kei zong ti cun dah ka si lai e ka fale zong hi zungzal minung dah an si mu an pum thi hmanh sehlaw ka fale hi zungzal in nan nung cang la mu timi khi lampi ka lawi pa ka ruahter ka fale ka nau le hna minung kan kong i thei aw fimnak dawh si cu hi hi dawh na si cu kan i khat dih kan i khat dih kan dihlak te minung kan covo a si kan sining a si Cucaah cun Minung cu zungzal in nung ding kan si. Kan lo kho ti la lo. Hell ah maw kan nun la? Van ah dah ti law law hi kan i dannak a si. Cu ruangah minung man cu a sung tuk. Minung man cu a sung tuk. Mandalay siang kan kai lio ah teihpan sa song Kawl holh in an chuahmi ka rel. Pakhat pa nih minung man hi a tuak le dollar 27 ceu a man a ti. Zei thla tuak? Minung kan chung a ummi pawl khan a tuak sahphia ti ai chuah kho ding, cini ai chuah kho ding, non hi ai chuah kho ding an tuak le 27 lawng a man. Khrihfami nih an biakmi Jesuh man zong an zat lo, kan zat lo a ti. Ka uar ngai. Ka tlung la la tlangpi he ka chimh hna la ka ti. Ka va chimh hna la zei an rel lo. Asinain a rak palh kha scientist pa kha. Minung kan man hi kan pum man hin pei tuak cu. Kan pum tham cu hang ka zul u kan pum cu leidip in sermi si caah leidip ah a kir lai. Genesis a ngan pahnih a hme lei kua kir lai si. Sihmanhseh zeidah a lo ti lai lo? Na thlarau le na nunnak, your soul and your spirit will live forever, forever, forever. Na nung zungzal lai. Cucaah daithlang hlah. Vawlei cung minung ca a biapi bikmi cu thih hnu i a kan sertu Pathian sin pak tluk i a biapimi um lo. Cucu zei a rel lomi cu mihrut an si. Mihrut an si. Lo nei lo lo tuah bawipa luk ah kan hlei hnih ah mirum pa kha a lo chungin thil tam tuk theitlai tam tuk chuak ding si. Khua a ruat khua ruah bi zeitin thla ruah ka rawl ruk, my smaller barns I will destroy it. Ka rawl ruk fa tete ka hrawh hna la le a big big barn sak la ka neihchiah vialte le ka theitlai vialte a chungah ka rawn la. Cu hnuah keimah le keimah cu hiti hin kai til la maw mi van ṭhapa kum tampi caah ei din ding na ngei cang. Tho law ei law ding law i nuam tuah ka ti la tiah amah le mah khua a ruah lio bak ah lukang 12 a hme 20 rel hmanh u hang ka zul u vancung lei in awra mihrut pa tuzan ah na nunnak lak a si lai cu si ko. Cucu pei minung kan si cu mihrut. Zei ruang dah kha pa kha mihrut si? Zei ruang dah kha pa kha mihrut si? Zei ruangah thih ai manh lo. Rawl tampi a neih ruangah mihrut a si lo. A rum ruangah mihrut a si lo. But he neglect about his future. Life after death. He didn't care it. Zei ah a rel lo. Cu ruangah mihrut, you fool. Pathian bak nih ti ko. Nan nih zong nan duh American ram ah um u. Nan duh motor to riat nei u. Thih hnu nunnak kong zei na rel lo ahcun if you do not prepare to meet God, you are a fool, a foolish man. Mihrut bak nan si. Nanmah cang ahcun mifim tete nan lo cu ka fale nanmah tete zong hi tang kua bantuk, tang hra bantuk tete. But if you don't care your life, life after death, you are a fool. Mihrut nan si. Cucaah cun hi hi minung zungzal nung ding kan si ṭung ahcun Pathian tong ding in i timhtuahnak ṭha um lo. Tuzan zan ka fale a ra khomi vialte Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Khamh conak nak i a biapimi minung ca um lo. Kha cun a pasarihnak kha tuzan cu zeitiang nan ti hme kha pakua le atu zei zat si cang ka ta na kai palh sual ma pariat le 50 si cun pakua le cheu cu nan ka senh taktak ko ma nan thin hung ziar la maw ha pasarihnak kei hi vei ah ka hrut pah ve le forh kai ziak cu nan cha chairman pa nih a duh le pakua le cheu tiang zong chim ko seh an in ti a ti le an ti lomi maw a ṭawn maw an ti taktak hnga ka thei lo. Kha a rau la lo. Pasarihnak in kan dong la. Mi vialte kan kong. Nangmah kong, keimah kong. Trump kong, Biden kong. Billy Graham fapa, Kawlram hna hang kan tawngmi Franklin Graham kong zong ai tel hi. Mi vialte kan kong. Ha, pasarihnak hang ka zul mi vialte hi misual kan si. Oh. Hei, misual kan si. All men are sinners. Mi vialte hi misual kan si. Ha, Bible ca cu kan kau cawk la lo le herhmi te lawng a donghnak ah kha zaangfahnak tein kan donghnak kan phan colh la. Mi vialte hi misual kan si. Hihi thawngchia a si. Tuzan le thaizan hi thawngchia. Kipzan khi thawngṭha. Khati ka ti tikah tuzan ah thawngṭha chimtu na ka ti kha mu na mawh bak lo cu. Mi kip nih in zeitik paoh ah thawngṭha thawngṭha chimtu kan sawm lan ti lengmang cu. Canada maw si Australia mi pakhat pa nih zan chiar hi atu cu thawngṭha chimtu kan sawm la ti lengmang le cu hlan vialte thawngṭha ka chim bal ṭung lo. Thawngchia pei si ko cu. Ti. Bible cathar ah hin Bible ca hrimhrim ah hin there are two news bad news and good news. Tuzan caan i a dongh lei kan chim hi bad news a si thawngchia. E kai palh a ka ti keimah a ka ngiar tiah ma ti lai cu. Na mawh lo pastor hmanh nih pei kan palh cu. Phungchim paoh hi thawngṭha chimtu kan sawm la an ei ti le zei thawngṭha an chim an chim ṭung lo. Mirum pa hell ah a tla ti cu thawngṭha si maw? A si maw? Ah, si hlah e. Judah Iscariot ai awk ti cu thawngṭha si maw? Si hlah e. Cu hlan vialte atu hi tuzan thok cun tuzan a dongh lei hi le thaizan hi thawngchia bak ka chim la. Cucu a herh maw? Herh! Jesuh nih zeiti? Ka ding ai timi hna kawh awk ah ka ra lo. Misual ka sual ai timi hna sual chirter dingah ka ra ti caah thawngchia kan theihmi nih hin thawngṭha lei kap ah a kan hruai. Kan dam lo ti kan i theih ahcun sizung le sibawi sin kan panh. Cucaah cun atu a donghnak lei kan cawn dingmi cu mi vialte hi misual kan si. Solomon siangpahrang nih biakinn ap lio ah zeiti thla van ti ti ahcun kha Pathian sinah thla a cammi ah khan hi vawlei cungah hin mi hi mi lakah hin hang ka zul u ahohmanh a sual lomi minung an um lo va si kaw amah zong ai tel cu mi vialte a sual lomi pakhat hmanh an um lo. Chanrelnak cauk pahnihnak a ngan paruk 36 zongah a piah. Cun phungthluk a ngan pakul a hme pakua tu cu kan rel la le i chingchiah u hi te hi zaangfahnak ten phungthluk a ngan pakul Solomon bia ṭhiamṭhiam phungthluk a ngan pakul a hme pakua Kha hang ka zul u. Aho tal nih ka lung cu ka thianter i ka sualnak in ka thiang cang an ti kho lai maw? Nan ti kho maw? Aho tal nih ka lung ka thianter nan ti kho maw? Ti kho bak hlah hmaan tuk. Ha. Kan lung kan thianter kho lo. Ho tal nih ka lung cu ka thianter i ka sualnak in ka thiang cang an ti kho lai maw ti cu an ti kho la lo ti khi fianternak ah biahalnak i a tuahmi si. Kha hohmanh nih kan sualnak in kan thiang kan ti kho lo. Kan lung zong kan thianter kho lo. Cun phungchimtu a ngan pasarih a hme pakul hang ka zul rih u. Ṭhatnak a tuah zungzal i a sual bal lomi miding pakhat hmanh vawlei cungah hin an um hrimhrim lo. Bawipa nih a bia a thlarau thiang in kan cawnpiak ko seh. Ṭha tein thei u, hi dawh kan si cu. Mi vialte hi misual kan si. Ṭhatnak a tuah zungzal i a sual bal lomi miding pakhat hmanh vawlei cungah hin an um lo ti ko. An um lo ti lawng hmanh ai lo an um hrimhrim lo a ti. Miding ṭhut in ṭhu hlah u. Sa Cuai Sang nih capo bantuk khin a saih le Faro nih Pathian a duh tukmi pa kan upa a aw zong a ṭha taktak mi pa e pacung nawl cu a ding tuk le a piangthar kho bal la lo hell ah tla te ko la ti cu minung nih hin kan ding tiah an i ruah cio tawn phungthluk chungah khin ka ding ai timi cu mihrut an si ti cu ho hmanh miding bak kan um lo a sual lomi pakhat hmanh vawlei cungah kan um lo nai tel kai tel kan sual dih sual lo fa pakhat hmanh pakhat hmanh an um lo vawlei cungah hin midawh kawl u a zeimaw caan ah a hmuh a har ngai muichia tuk zong kawl hna u nan hmu kho lo men hna la hlan lio le bang ahcun Kathmandu khua hin midawh lawng midawh lo hi an tlawm tuk le an thin a hung le dawh lo zuamnak puai hi an rak tuah bal cu dawh lo zuamnak Nepal ram ah an rak tuah bal cu midawh lo zong hi a zeimaw caan ah hmuh an har midawh zong hmuh an har mifim zong hmuh an har vawlei cungah hmuh al cem mi zei fawn si misual an an thiam tuk na hmuhmi hna paoh misual an si a ol tuk hi nanmah te te keimah tiang in misual lo te dong kan pum hi kan pian thar hnu ah teh kan sual ti maw kan sual maw sual bawipa tu nih a thinlung ah nan sual lo a kan ti kan nun ah cun kan sual ko vawlei cungah misual lo pakhat hmanh an um bak lo kan i tluk dih kan i tluk dih sual lo fa pakhat hmanh kan um lo cucu thawngchia a si mi vialte misual kan si ti cu thawngṭha a si lo it is bad news thawngchia hmanh ah thawngchia taktak nang le kei nih cun sual hi zei ah kan rel lo nain sertu Pathian nih a huat bikmi cu sual a si sual a si neglect kan tuah tu hlan lio zei kum thong riat le kum 25 ti maw si cu cun Chicago khua hin vawlei cung batazi vialte an rak tong cu lio ah India ram in India kalam in cu kai ching ka philh le si ko amin har tuk deuh cu pa nih cun cabuai i cup an ti cu misual nan si ti hi aupi lengmang ding si lo mi a sim tuk cang a ti cu a thin hung cu na palh ti tu cu a poi lo misual nan si you are a sinner timi cu chim lengmang ti ding si lo ti Khrihfa mi a kan ti hram mi si cu zei ruangah cu lio hrawng ah cun phungchim thiam mi nih mi vialte misual kan si ti hi an uar tuk an aupi tuk atu American ram ah a tlau ziahmah hi Paul Washer atu American ram i ka uar cem tiah van van zong ka chim cu atu lio ka uar bik mi Paul Washer thawngṭha bia chim bak ahcun misual kong biatak te aupi khi nan biakinn zong ah hin biatak tein sual kong hi nan i cawnpiak la ti ka zumh ko hi dawh kan herh taktak mi si cu mi vialte hi misual kan si a sual lomi pakhat hmanh kan um hrim hrim lo cucaah cun Paul kha a lung a pem tuk le Isaiah chung zong ah hin Isaiah 53 chung zong ah hin kan dihlak tein tu bantukin lam kan pial dih ti te hna um le khakha cu va um rih selaw Rom chung te hi kan van rel ta hmanh la kha Roma ngan pathum eh siko Roma ngan pathum a hme 22 a dongh lei te le 23 ka rel la le nautat lo tein zaangfahnak tein ka zul hram u tiah kan nawl hna kha van ka zul tau mu Roma ngan pathum a hme 22 a donghnak lei le 23 te hi ka rel la van ka zul u aho hmanh i thleidan ding a si lo zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko. Aho hmanh i thleidan ding um lo. A cheu nih cun a cunglei hi a chim duhmi si an ti, a cheu nih si lo. Hitin rak ti ding si lo. A tanglei hi ai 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 tlaimi si an ti deuh. There is no difference. I thleidan ding um lo. All have sinned and come short of the glory of God. Mi vialte nih kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan chambau dih cio ko. Minung hi aw Bible pem ahcun ai nehsawh ding kan um lo. Ai nehsawh ngam ding kan um lo. Zei ruangah? We all are sinners. Misual kan dihlak tein misual kan si. Tuzan i biakinn i a rami ka fale hna, bia kan hal ta hna la. Vancung i a tlami nan um maw? Van tla nan um maw? Leikak i a chuakmi te nan um maw? Si ahcun nu chung chuak lawng te nan si ko lo maw? Na si ahcun misual bak na si ko. Nu hrin fa paohpaoh sual lo pakhat hmanh an um lo. Thleidan ding pakhat hmanh a um lo. Kan sualmi tu khi ai khat lo le si. Misual lawng te kan si. Kan nih nih cun zuding paoh pheka paoh misual ah kan rel hna. A si lo. Pathian hmai ah hin zuding lawng misual an si maw? Si hlah. Gamble, gambling a tuahmi lawng misual an si maw? Si hlah. Misual lo pak man an um lo. Zeizong dah sual a si? Thaizing ah a biapi tuk cu kong cu kan cawng la. Kan peh la. Kan sual nih ding ningcang tu hi ai khat lo le si. Pathian le bang nih cun a huat cemmi sual le bang cu zeithla a si ti uah hi si pride uah hi si. Nan Khrihfabu ah mi uah nan um maw? An um maw? Um hlah eh. Nan i uah le uah lo zong nan thei lem lo. Minung cu kanmah tawk cio ten tawk kan uah cu. Khuate zong khuate ning rup, muichia zong muichiat rup i ai uahmi kan um cu. Midawh lawng zong an uah lo, mirum lawng zong an uah lo. Mihrut hna zong ai uahmi an um cu. Kan khua pa Kawl hngak hi pastor fa si ko ai uah tuk cu. Ca zong a thiam lo cu. RTC cit le motor phaisa an van hal le kan pe kho hna lo. Reverend Zimang fapa ka si. Motor man kan pe kho hna lo. A duh bak lo cu. Ai uah ngai ve cu. Mah tawk ci van tawk uah si cu. Kha cu zan cun tu zan caan ah kan theih dingmi cu hi mi vialte hi misual kan si. Cucu thawngchia taktak a si. A sual lomi pakhat hmanh an um lo. Mirang pa nih ca cauk a ṭial le cu ka uar ngaimi pakhat a chimmi ka nih chuak tukmi cu American ram ah hin mirum pa fa pakhat bawlung club ah hang ka chia ti le a chiah le a khon in hang tuk sianginn khar ah ka fa bawlung chuih na cawnmi cu zeidah na lawh a ti le ka pa kan nih group cu minung 30 kan si le mu kan coach pa nih a kan chim le ka tlun lai ti result a kan auh. Minung 30 lakah a thiam lo cem pali a thim hna le kai tel ve a ti. Asinain kha pali lakah khan a thiam cem ka si ei ti cu a tha he va nua. Nan lung a pem maw? Oh, a thiam lo cu pa zeizat pali lakah anmah kha pa zeizat nak a thiam cem a va si lai ai nuam ngai cu. Cucu minung cu kan si ka fale hna. Sual lo kan um lo. Sual tam sual tawm kan um kho men nain misual lo te kan si. Ho hmanh sual lo kan um lo. Cu cun Rom can nih cakuat ning cun zei a ti ti cun mi vialte nih an sual dih cio ko i Pathian sunparnak an chambau dih a ti ko. Cucaah sual timi le bang cu Pathian nih cun zei khi dah sual a ti ti ahcun chambau hi sual a ti. Cucu Greek holh cun hang ka zul u. Ah, Greek holh cun zeithla a si ti ahcun mis a van philh sual caah vanten na theimi cu ah van ka ka hoi pa ri hoi ka van philh ko eh hamartia ti si. Hamartia ti u. Hamartia ti cu simple English cun missing the mark tinhmi nganh hi sual a si ti cu. Zudin a ti lo, pheka a ti lo, kuak zuk a ti lo, lai nawn a ti lo. Zei hi dah sual a ti? Tinhmi ngan missing the mark. Greek holh in zei a ti? Hamartia. Eh, na fim tuk kai lawm tuk. Kha tinhmi ngan i dawh sual a si cu. Cucaah cun tinhmi ngan i sual a si. Pathian nih khakha sual a ti. Zudin pek an a tah rih lo. Pathian sunparnak an chambau ti le a chim duhmi cu Pathian tluk i kan thian lo paoh ahcun we are sinner. Misual kan si. Tinhmi ngan. Cami puai ah Kawlram ah hmak zei awn si. 40. Ha. 40 kan hmuh ai 60 kan palh ahcun kan awng tho. Cami puai ah mipa pakhat nih 39 hmuh, pakhat nih 29 hmuh, pakhat nih 19 a hmuh, pakhat nih pakua a hmuh, pakhat nih pakhat nu nih pathum a hmuh. A hau thla a sung cem. Solomon pa a hau thla sung cem. Tha tein ruat u. 39, 29, 19, pakua, pathum. Aho dah sung bik? 39. Zei ruangah? A awng ding mang, a awng lo, a si lo. Solomon pa chimmi kha hmaan ko. An sung dih, aho thlen an zaang a fak bik? 39 zei ruangah? A awng ding mang, nain a sung zei ruangah? Hmak kha te ai duh. Pathum a hmumi kha nan zaangfak maw? Fak hlah. Dantat ding a phu kha nu kha cu. A zakhat leng luang hna i pathum lawng hna thiam cu. Pathian nih cun mu ti khan dawh ta cu. Ti khan dawh ta cu. Khat i tah tikah khan cun mi vialte hi mitling lo an si. Stranded an hmi lo. Pathian nawlbia an kheng lo. Ti khi si ko. Mising dama. Hamartia. Cucu tuzaan caan ah i lawipi u. Sual a hrilhfiah ṭha bik atu lio evangelist pawl i an uar cemi cu hamartia. Mising dama. Tinhmi ngan, tinhmi khen lo hi sual a si. Khatin in khan Bawipa nih a van zoh tikah minung hi a hohmanh a sual lomi kan um lo. Cu ruangah sual ruangah hell ah kan tah la. Zu a ding tuk, pheh a kap tuk, a firmi miṭhalo pawl. Zu a din lo zong a pheh a kah lo zong zeihmanh a tuah lo zongah misual a si ruangah hell a tlami pawl hell chungah an tuar ning ai khat la lo. Vawlei cung i an nun ning in hell ah an liam la. Sual hi ṭih a nung tuk. Minung nih kan philh le si. Bawipa nih a philh bal lo. Zeitik hmanh ah a philh bal lo. Na pian thar lo ahcun na nun chung i na sual man vialte hi hell ah na liam ṭhan te la. Bia an ceih te la. Hell na tlaknak a chan bik cu mising dama. The standard of God na hmit lo ruangah the glory of God na hmit lo ruangah hell ah na tla la. Phundang i chim ahcun misual na si ruangah hell na tla la. Sual na tuahmi le na tuah lomi tu cu hell ah na cawi la. Nan thei ko lo maw? Ai khat lo. Hell ah zei ruang dah na tlak la? Misual na si ruangah. Zei ruangah dah hell ah dantat na si la? Na tuahmi sualnak ruangah dantat na si la. Ramca ramtangka fir te hna i a rummi te hna khi an pian thar lo ahcun hell an tlak tikah an cawi te la. Zei ruangah dek ka rak fir an ti la. Thawngchia mi vialte hi misual bak an si. Ahohmanh a sual lo fa kan um lo. Le a van donghnak ah asiahcun zei ruang ah dah misual kan si? Why we are sinners? Zei ruang ah dah misual kan si? Thaizan zong kan peh la. Thaizan kan chim dingmi zong kan van tam deuh kan chim khawh nak hnga ding caah ngai rih u. Zei ruang ah dah misual kan si? Sual kan tuah ruangah misual kan si lo. Sual i pawi hrinmi kan si ruangah misual kan sinak a si. Misual kan sinak a si. Salm 51 a hme panga kan rel kha hang ka zul u. Salm 51 a hme panga. Cucu zaangfahnak tein nan va bai hat la tu zan ah. Ha. Zaangfahnak tein hin in an bawmh taktak hna la. Salm 51 a hme panga ka zul u. Sual cia in hrin ka si. Ka nu nih a ka pawi ah khan misual ka si cang. Ha. Misual nan si hi lih nan chim hnu ah si maw? Si hlah. Zu nan din hnu ah si maw? Nan fir hnu a si maw? Kan i vuak hnu a si maw? Si hlah. Misual kan si. Zeitik ah misual kan si ai thok? Kan nupa chung kan um lio ah khan misual kan si cang. King James Version ahcun in sin did my mother conceived me ati. Hang ka zulu ka nu nih sual chungah a ka pawi. Fiang seh ati le hi ka nu pa chung kum lio khan misual ka si cang ati a ṭha tuk. Nan nu pa le pa chung nan um khan pei misual nan si cang cu. Khan pei nan hong chuak le sualnak cu nan tuah le si ko cu. Misual kan si hi kan tuah le kan tuah lo ruang ah si lo. Minung fa a simi paoh paoh nu hrin fa paoh paoh cu misual lo pakhat hmanh kan um lo. David chimmi hi a hmaan tuk hringhran. Ka chuahka bakin misual ka si. Sual cia in hrin ka si a ti ko. Kha cucaah tuzan caan ah hi bia hi i lawipi si law thaizan caan zongah khan zaangfahnak tein nanmah lakah hin hrin ṭhan cia tampi nan um ko. Nain sual kong cawn zong hi a herh tuk nan thei ko lo maw? Khamhnak kong cawn zong hi a herh tuk. Mi nih sual kong ai fiar ahcun a pian thar hnu i sual kong ai fian deuhdeuh ai fian deuhdeuh ahcun cawnpiak a thiam deuhdeuh pinah amah kong ai fiang deuhdeuh le mu Pathian lei ah a ṭhang deuh. Mah kong i hngalh hi a rak ṭha. Paul zong minthang taktak missionary a si hnu ah pei Timote ca a kuat le kei cu a ti ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu misual mi hna khamh awkah hi vawlei cungah a ra. Cu misual vialte hna lakah keimah hi I am a chief sinner a ti cu. Misual bik hmanh ah misual bik tiah ai hmu chin lengmang cu. Kha cucaah tuzaan caan ah kan cawnmi cu nangmah le keimah kong misual na si. Ṭih a nung tuk. Zei rel lo bak in um hlah. Thleidannak zeihmanh um lo a ti kha mi vialte he kan i thleidang lo. Misual viar kan si. Vai vok maw vok a si deuh lai vok vai vok maw vok a si deuh maw vai vok ka ti hi Australia vok lianpi khi maw vok a si deuh Halkha sang te vok ai khat maw vok sa ka ei lo ti lai vok ka ei vai vok ka ei lo ti ca phung si maw there is no different ai khat ko an cuai te ai khat maw khat hla aho ta khat ti an cuai ai khat maw an sathawt te ai khat maw vai vok maw a thaw deuh lai vok lai vok lungrual te kan au viar asinain vok an si veve maw si minung cu cu bantuk an si motor a rang tuk mi khi ma motor a si deuh a fum tuk mi ai an i khat Tlang, tlangpi le halka kar ah hin motor pakhat a rak suai. Tlangpi pa nih motor a tuah le a suai. Theology khi motor a tuah. Ṭha tein ṭhutnak a tuah. Le a kal cengmang ve ko. Farawn pawl nih min an pek. Nunnem bas, bas nunnem an ti. Zei ruangah fawh bas nunnem an ti? Maw bas nunnem an tinak cu a kal lio zongah ṭum khawh. A kal lio zongah kai khawh. A si tak cu kan khuapa uhit fapa nih a tuah cu bas nunnem an ti cu. Jeep a kal tlang pi zur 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 an kal tak. Ani zong huan som tin zie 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 ti le halka ni ta hrawng ni tlak hrawng a phan ve ko. Nain bas tho tho si ve ko. An i khat ko. Minung cu a zei a zei a zei a zei kan si zongah mu kan i khat dih. Sual i pawi sual i hrinmi lawng te nan si kan si. Hohmanh khi a ṭhin va ci hna hlah u. Sual kong ah cun ahohmanh a ṭhin va ci hna hlah u. Misual an si dih. Sual lo fa kan um lo. Cucu Bible nih fiang tein a kan chimhpiak, a kan cawnpiak mi si. Roma ngan panga 12 ahcun zeiti mipa pakhat ruangah vawlei cungah mipa pakhat ruangah vawlei cungah sualnak a lut a ti ko cu. Cu ruangah thihnak a tlung ti ko cu. Adam ruangah mi vialte misual kan si. a sual lomi pakhat hmanh kan um lo. Kan dihlak tein kan sual dih. Vok mineng maw, vok a si deuh, vok nunnem maw? Vok mineng tuk maw, vok a si deuh, vok nunnem. Ai khat ko. Lambawi nu Suiki nih vok a zuat le lam zong kan ti cu a vok kawm a ṭhat ding hmanh ti awk a ṭha lo. Vok pa te mi a neng tuk. Nikhat ah vei thum hna chuak. An inn pa an ṭam a va nawr, a hmur in a va coih, an piat a va coih, an thinhung tuk. Lian Lian nu nih Puno Ling nih vok a kan ṭhen le a zuat ve. Thing thingphel ti kha an sawh. Vei khat hmanh a chuak bal lo. Kan nih vok cu vok nun nem, Suiki te vok cu vok mineng, aho te vok thla vok a si deuh. Cucaah nanmah lak zongah hin a aw a nem tuk i cazir zia te ai umtermi le mi hmai i hiti i a kun thulhmi le zong hi misual. Nanmah lak zongah pumh huam lo ai vual le lak lo i a aumi te hna zong misual. Bawipa hmai ah kan i khat dih. Tuzan i kan cawnmi hi mi vialte kan kong, na kong, ka kong a si. Theih har taktakmi, hngalh herh taktakmi a si. Kha tuzan caan a biathiang a theih a ngaitu nan dihlak caah hi bia hi Bawipa nih mu thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Hrin ṭhan ciami caah biatak i chap hna. Hrin ṭhan rih lomi caah mah kong fiang khun i hngalhnak a si. Kai lawm tuk nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pe ṭhan hna seh. Kha.